Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces yog ib hnub uas pom huab niab los nag tsawv thiab ua tsis tau dab tsi. Hauj lwm mas muaj ntau heev li, tab sis lub ntuj los nag heev ces tsis zoo mus ua hauj lwm li. Ces hnub no los tham me ntsis pem rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem na. Ces thov nquag hu peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas tab tom ua YouTube na, nej los pab kuv đăng ký thiab subscribe kuv tus YouTube uas nyuam qhuav tsim tawm los rau tam sim no thiab. Vim tias kuv lub neej no txom nyem heev thiab na. Muab hais tias txom nyem heev txog qhov yuav mus thov noj los kuj tsis txog thiab, tab sis muab hais los ces kuj yog txom nyem lawm. Txoj kev khwv noj khwv haus no mas nyuaj kawg nkaus. Xyeej no ces mus ua dag ua zog xwb, khwv kawg tsis mus lub chaw so li. Twb tsis hais dab tsi, yuav ua ib qho video coj los tso rau sawv daws saib hauv YouTube los twb tsis muaj ib lub sij hawm los ua li thiab. Khwv dhau lawm, tsis muaj lub sij ceeb uas yuav xyeej, tsis muaj lub sij hawm yuav xyeej los ua video rau hauv YouTube. Tau xws li twb muaj li peb plaub hnub no lawm tsis tau tso ib zaj video rau hauv YouTube los li. Yog khwv dhau lawm thiab tam sim no kuv tus YouTube los nws tib neeg los tsis nce li, tib neeg caum saib tsis ntau li thiab. Ua rau kuv qaug zog kawg, twb xav tias tso tseg, tab sis lam ua mus xwb, tsis xav tias yuav ua nrhiav nyiaj. Ua tso rau thaum yus laus no ces yus tau saib, tau saib yus lub neej tias thaum hluas lub neej zoo li no, thaum laus ces lub neej ho mus zoo li no kuj tsis txawv thiab los yog txawv. Ces lam ua tso, lam ua tso yus lub neej yav tag dhau los uas yus mus ua liaj ua teb lam tso tej ntawd rau hauv tau saib ua dab muag xwb. Yog hais qhov tias yuav ua, kuv ib tau nqis tes ua lawm no ces kuv tau nyiaj, kuv thiaj ua. Qhov no ces txhob hais na, ua YouTube tsis txhob maj hais qhov ntawm no, vim hais tias tsis yooj yim tau nyiaj hauv YouTube kiag li. Lawv tej uas tau nyiaj los lawv siv peev xwm siv nyiaj txiag ntau tshaj li mus, lawv thiaj mus tau. Es yog peb cov phooj ywg uas nej ho ua tau lawm no ces nej ho qhia kuv thiab, saib kuv puas pab tau kuv lub neej thiab. Vim tias tam sim no lub neej txom nyem heev, tsis paub yuav ua dab tsi, kawg tswv yim kawg, kawg dag zog kawg kiag li lawm ntag. Tsis pom qab yuav mus ua dab tsi, ho yuav mus ntaus dag muag zog los vim tias yus tsis muaj kwv tij ntau thiab na. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug muaj kuv ib tug yawg tub xwb na, ob tug ntxhais, ces kuv ib tug yawg tub xwb. Ces yog tias kuv ib mus lawm ua li ces yuav tsis muaj neeg pab kuv niam thiab kuv txiv no nkawd. Ho yog tias kuv nyob no lub no ces lub neej no ces muab hais peb khwv ces tsuas khwv los tau noj xwb. Yog hais yuav mus tawm rooj, mus ua hauj lwm hauv twg los yog mus kav kiab kav khw ces muab hais yam li txaj muag thiab na, tsis muaj ib daim nyiaj yuav mus kav kiab kav khw kiag li. Qhov no yog qhov txom nyem thiab rau tu siab rau yus tus kheej heev li. Yog muab xav los mas kuv lub neej, yog tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yug tau muaj ob leej txog peb leej tub na, tej zaum ntshe kuv yuav tsis ua liaj ua teb na, kuv mus ntaus dag muag zog xwb tsis xav ua liaj ua teb lawm vim tias lub neej ua liaj ua teb no txom nyem heev li. Xyoo no koj khwv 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 khwv, tag xyoo kiag koj muab saub tau los, txog lwm xyoo no khwv li qub xwb, lub neej yeej tsis txawv, tsis txawv txav li cas. Pheej ua li no mus xwb es yog li ntawd yus lub neej yuav cas nce tau. Ua li no ces yog qhov yus rhuav heev thiab na, yus rhuav yus lub neej kawg li thiab. Tsis pom muaj txoj kev tshav ntuj nrig rau yus li. Niaj hnub nyob tsaus ntuj nti, tsis paub lub neej yav tom ntej yuav zoo li cas thiab txoj kev vam meej yav tom ntej no yus yeej tsis tau pom tsis tau paub xyov zoo li cas kiag li. Nyuaj kawg rau kuv tam sim no kuv lub neej tsis pom qab yuav ua dab tsi. Yog tias ua YouTube no lub no ces xav tias ua tias, yog tias sawv daws sib pab seb ua seb yus lub neej puas raws siab xav thiab. Tab sis txoj kev YouTube no lub nyuaj kawg nkaus rau yus thiab. Yog tias peb muaj leej twg tej ua tau lawm, tej phooj ywg tej lawv ua tau nce siab lawm no ces pab qhia kuv thiab. Ho ua video tuaj qhia rau kuv thiab. Peb sib kawm ua. Muaj qee leej qee tus kuj qhia ntau lawm thiab tab sis ib leeg nyiam ib yam ne yom. Ua neej nyob ces ib leeg nyiam ib yam. Koj nyiam mus ua liaj ua teb, tsaum ua liaj ua teb los muaj, ho muaj qee leej ces nyiam mus ua nkauj tej, ua video tej, ua movie tej, nws muaj ntau ntau tsav ntau yam. Muaj qee leej ces hais tswv yim muaj ntau, muaj tej txhia ces lawv mus nuv ntses lauj, mus dab tsi lawv tso rau hauv, yeej muaj tib neeg saib ntau heev. Tab sis yus tso mas tsis muaj leej twg saib kiag li. Tsis paub qhov no yog vim li cas thiab. Tej zaum ntshe lawv phooj ywg kuj ntau thiab lawv phooj ywg pab ntau saib na. Ho cov no nyob toj siab xwb, yuav ua cas muaj phooj ywg npaum lawm. Yuav ua cas thiaj li muaj txhiab txhiab pua pua tus tib neeg pab yus saib. Qhov ntawd no thov nug peb cov phooj ywg sawv daws uas nej tau ua YouTube ntev nyiaj ntau xyoo thiab nej tau nrhiav nyiaj lawm thov nej pab qhia thiab. Vim tias kuv lub xov tooj nws tsis muaj internet na yom. Kuv lub xov tooj ces nws tag internet tau li ib hlis no lawm. Ces nyiaj qab nas xwb peb hais, nyiaj qab nas muab tsho tag nrho li lawm, tsis tshuav ib npib xu li lawm, yuav coj los cuaj nyiaj txiag rau yus lub xov tooj uas yuav los mus saib YouTube li na, thiab tso video rau hauv YouTube. Tsis muaj ib npib xu coj los cuab li lawm. Ces tam sim no tsis pom qab yuav cas, ua ib zaj video los yuav tau mus tom tej kev mus ntes lawv cov wifi, mus ntes lawv cov wifi nyiag saib xwb. Qhov no ces yog qhov nyuaj thiab, vim hais tias koj tso lawv tsis laib lawv sij hawm no yog thaum yuav mus ntes lawv cov wifi no. Xws li koj maj maj tias tsaus ntuj lub 6 teev ntawd koj mus no yog, yog tias koj cov video koj pheej tso yog lub 6 teev xwb, es thaum ntawd koj mam li mus. Koj mus txog thaum koj tso tag ces nws muaj 7 teev lawm. Thiab cov xov tooj tam sim no, xyov nej cov zoo li cas, kuv lub es yog tias yuav tso ib zaj video rau hauv YouTube na, nws yuav siv sij hawm li ntev heev na, ib lub sij hawm kiag, 1 teev tsoob kiag, 1 teev kiag thiaj li mas xa tau ib zaj video mus tso rau hauv YouTube. Yog qhov nyuaj tshaj plaws. Thiab tam sim tib neeg xws li hais, yog tib neeg siv YouTube ntau dhau lawm sub, twb tsis yog tias yus lub, pom lawv tej muaj txhia los yeej tsis laib li thiab. Muaj tej txhia haj yam piv yus lub qeeb, tab sis muaj tej txhia ces ho ntsawm tshaj yus lub thiab, tsis paub tias cas ntsawm yog vim li cas. Lawv tso tib pliag xwb ces lawv yeej laib lawm, ho yus li ces ib zaj nyuag pov pov taub peb plaub feeb xwb los txeem tos txog li 30 feeb 40 feeb tes mam li laib thiab. Ho yog tej zaj uas hais tias yuav txog li 10 tawm feeb na, peb mus thaij es kuaj xws li kuv hais los li no, yog tias muaj 10 feeb lawm no ces coj mus tso rau hauv, mas yuav tos li ib lub teev tsoob na, ib lub teev tsoob mas thiaj li yuav laib thiab. Nyuaj heev na. Ntawm nej tsis paub zoo li cas, ntawm kuv mas nyuaj heev li na. Txoj kev YouTube no yog los ntawm kuv tus kheej xwb nyuaj tshaj plaws, vim tsis muaj ib tug phooj ywg twg yuav los sib pab, yuav los txhawb yus lub dag zog li. Yus hais tias yus ib leeg ua tsis tau xwb es kom ob peb leeg nrog yus koom tes, los tsis muaj leej twg nrog yus koom tes, nyuaj thiab. Ces los thaij ua liaj ua teb no xwb, thaij ua liaj ua teb thiab thaij yus lub neej qhia rau ntiaj teb pom tias yus lub neej no txom nyem no xwb. Ces los pheej txoj hmoo ua neej mus yav tom ntej saib zoo li cas. Ces kuv qhov video kuv los xaus li no rau ib tsoom phooj ywg nej tau saib thiab tau paub kuv lub neej xwb na. Ces txawm tias nej saib kuv qhov video tsis zoo saib los thov nej txhob xav li cas thiab, thiab muaj qee qhov kuv hais ho tsis raug, hais yuam kev los nej txhob luag thiab na. Vim tias kuv tsis yog cov neeg uas txawj txawj ntse ntse ib yam li luag tej, kuv yog tus tub uas liaj ua teb xwb. Ces hais mus qhov kev txawj ntse ces kuv tsis tau txawj thiab thov sawv daws pab qhia. Es qhov video kuv los xaus li no, yog tias nej leej twg pom leej twg hlub tshua lawm no ces pab tsis tau dab tsi los pab đăng ký los yog nias lub subscribe rau kuv tshooj YouTube. Ces kuv ua nej tsaug ntau ntau. Kuv qhov video kuv los xaus li no, vam thiab cia siab tias thaum nej mloog tag lawm nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib sib cog tham rau lwm zaj video yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo.